Je tini Jantar Mantar o 2 din borok je khai thangmani, Greater Tipraland khai thangmani, kwbangma borok support bo khlai kha, kwbangma tabuk kiphilmani ba. Puilani simi tabuk kiphilsak jora, sogwi asa jora, bo message o tong, tei nai tongo lukurokno bo bahai khe sahamani muchung. Belai kha tongthokmani bo kok, phiya ba joto lukurok borok media ni through tei je nai tongwi oro sokpaiya phano Tripura o tongnairok mukti klaijagwi tongnai bo tongo. O jaga o je 1500, 2000 ba 2500 ba 3000 je borok bangmani omo chini expectation ni sai besi. Tamle hwnwi hwnma ba according to the train ni je capacity to 1300 jona rok ni se capacity tongmani. Hai phano capacity ni sai baire tabuk chini Tripura haste o pherogwi tongo. O je tini je pheroknai rok, borok bwswk kwchangmani no kwchangma hwnya, hachal nokni je 3000, 4000 kilometers je away je phaimani, oro je phaimani, omo kintu kaisa laibuma o swijaknai. Hwnkhe aswk jora si phai tini successfully je Jantar Mantar o phainai Greater Tipraland sanmani khorang tisaui je sara haste o, sara prithibi o, sara world o khorang tisai rimani je o borok rokno salute ma rwlainai. Ang omono koina muchungo je Tripura haste o tongnai rok, je oro sokpaiya kurok, je o movement no support khainai rok, aro tongwi phano joto jaga je tamo train bai lainai rok, jotono nini buma bupha tongo, nokni poribar ni borok tongo, kaisa no kaisa jugajug na lainai. Kaham khe sogwi kha, kaham khe sogwiya hwnwi nailainai tonglaikha hwnkhe chini o jaga crisis rok wngnani kok ya. Tai kaisa bo tongo, ang koina muchungmani je o jaga o je thangnai rok jotono mature, above 18 years old, o jaga 50 years old bo tongo, 55 years old bo tongo, jotono mature, jotono nijino naina rwngo, responsibility nawi nai. Je daitw nawi naithok khai pheroknani bagwi ang omo bo haino message pass khainani muchungo. Tamle hwnwi hwnma ba o je example sudu aro thangwi nai chini koma bai simi ya, sanmani ulo bo je chini tomung chamung kaham khe thansani mari bo omo bui nugwi nai swrwngnani wngnani wngthwng. Abo to nai tongnai lukurokno haino hai tei kaisa borokni swngmung, kwbangma lukurokno support bo khaio, nai tongnai chini bisingtwi ba jara news twi nai tongnai rokno je Delhi haste o Jantar Mantar ni pore tamo tamo bwswk borok tei khlaijak kha ba kagoj rok khlaijak kha, obo hai rok mani oborok ni kisa se saha. Omo to well known fact je media ni jugo je bwswk jora twi awaj sogwi kha hwnwi bui jodi si chono swngkha hwnkhe, amo nwng jotono sai mano. Tabuk je o jaga Jantar Mantar o je Greater Tipraland News tai norokni independent news, je digital news, je bloggers rok phano wngkha, je omo khai tongmani sara prithibi o no o message sogwi kha. Tabuk je Greater Tipraland sanmani ba land sanmani wngkha hwnkhe worldwide international news, nini national news wngdi, media joto wngdi, je omono tabo hot topic of the debate tai hot topic for discussions and talks hai se. Hwnkhe tai kisa ang sana muchungo je Tripura raijo o tongwi baksa baksa hwnwi phano mano je aro thangwi sakang wngkha just for the sake of creating pressure, kintu amorokno chwng nainani kok ya, tamle hwnwi hima ba o jaga o nogo tongwi Facebook o naiwi comment rima bai simi wng glak, jora sokpaikha takhuk tai khapangni bukhukrok je o je Greater Tipraland sanmani nok nok bwkha bai bwkha o joto khoroksani khoroksa o swmai tanglai chwng abo ongkharwi bubagrani loge o himnani jora khwna wnglai sinai. 5 bosorni pore ongkhar lai sinai, 2 bosorni pore ongkhar lai sinai hwnwi je a je ulo ongkharnai hwnmani jora kwrwi kha. Now is the right time. Jora sokpaikha, o jora wngkha tabuk, ekhon, abhi, mane amono this is the right time. Loha garam hai hwnwi je pathor tamo khe hatura marna hai hwnma hai. The iron is hot and you shall strike. Strike the iron when it is hot. Thank you, sir.